Nanang ba taén mana prakara carik ngajak pisaga dajan umah. Maprakara carik? Au, yan kéngkén kadén unduk nganti ka pengadil maprakara. Pengadil jauh di kabupatén. Kéngkén? Ulian dueg Nanang ngomong jeg menang Nanang. Menang, menang jeg gedeg pisaga dajan umah naik banding ka provinsi aja. Kéngkén? Kalah Nanang. Kalah, kalah gedeg basa bakadong blus naik banding ka pusat ka Jakarta kalah bo. Pamuputné menang Nanang, menang, menang kalau cariké telah gitu. Tukang telah, amun ngemenang ento telah. Nanang baja cap menang kalau carik Nanang telah cara sengak nak ngubuh bangkung, bangkung, bangko, dag-dag telah, abian benyah. Ané mokoh ngurusan. Au, au, duh, duh. Ané ngurus nyak cara sengak. Kéngkén? Majui tukadé. Iya, majui tukadé. Basang tis jit kedas tai joh anyut gitu. Lah Nanang ngorin cai, yan cai ngelah masalah di rumah tangga, da milah idéné tulungan. Iraga nepuk unduk sing dang meragat engko. Sing dimpal sing nepuk unduk, kén gedé nudag tu menang né. Gitu. Au, iraga ngelel ja padidi. Kelan sistem kekeluargaan itu. Sahananing masalah pasti raga ngidang menyelesaikan. Dasarin pepinehné suci tenang ning. Do dasarin ruwet.